Fase liman ho sabaun mak dalan di'ak ida hodi proteje ita-nia an, proteje ita-nia família, no mós proteje ita-nia komunidade husi moras vírus korona ka COVID-19 no moras sira seluk. Fase liman oinsá? Tuirmai, ha'u sei hatudu pasu ida-ida kona-ba oinsá fase liman ho loloos. Dahuluk, habokon liman ho bee moos ne'ebé sulin. Uza sabaun natoon ba kobre liman tomak. Kose liman laran ida-idak. Kose liman fuan leet, oin ho kotuk, halo ida-ne'e ba liman loos no liman karuk. Kose liman fuan leet, liman laran ho liman laran. Kose liman fuan kotuk ba iha liman laran no halo ida-ne'e ba liman loos no liman karuk. Kose hadulas ba liman fuan boot no liman fukun. Halo ida-ne'e ba liman loos no liman karuk. Kose hadulas ba kotuk no ba oin ho liman fuan ba iha liman laran no halo ida-ne'e ba liman loos no liman karuk. Fase liman ho bee moos ne'ebé sulin. Ikusliu, hamaran liman ho tisu ne'ebé seidauk uza, ou bele mós hisik liman to'o liman maran. Ida-ne'e mak pasu ida-idak ne'ebé simples kona-ba fase liman ho loloos. Fase liman beibeik ho sabaun no bee moos ne'ebé sulin, mínimu durante segundu 20. Ema hotu-hotu bele kontribui hodi proteje ita husi moras vírus korona ka COVID-19 no moras sira seluk.